Жокускайга коротта хамагар бар сытыба простору жүллігерге, ону бұхарар солута боларга. Барка жүсте қайысқаны юрге тұхламыд, бастакы форум үлетін салғыр. Бүгін 11 частан доқсуңа спорт барыбыдыгар ден мастер-класс баратурар кеха төт часқа республикатағы медиа кенге мен сытыба простору тұхламыд кепсетеген ғыралдар. Здесь сфера в армии, бэм сфера ЖКХ, олайкиним я хочу газ. Бэм на ЖКХ батл день направления на ханга форматах мероприятия Гурару делают. Он на интересный был, калярин, уэхэтиске, хэрбэ вириске. Он хэрбэ юсчилага, ажуникидзе, улуса медиа-центрга болады. Азия оғылары нұроттар екерділарынағы аңыны бөлімнерге тұз бәем күттім ден Монголия президенті хетінерді. Улан Батырға Жокускайттан аңыны комитетін делегацияды тие ғырытта, оны оқа ұдарыстыба бағылыға мен Азия әңер оғы спортын сайындарарға бұ аңыны солтатын өддюбін етеніне историятын шүгендік білебін. Білген информатизация өтігер спортынан жарықтанар оғақсаны білі ғаятан, он Монголия кәнчәрі чатын спортқа көңілерге бұ аңыны олығын олғыру ден әрінерін білдерді. Санатауын 2-тіхінші үрбе ғылға Азия оғылары бөдің көріқтәхе Монголияға ұйтылдар. Әңбұрда қалу өқімесірі ұғыру тұғын дәлетші үйінеріге бәт табығастақ. Манна бұхас 937 гектардағы бағынаға құртопиялыр дұбыттыра, онын аны күйін 11 тұғыншытан тақсат онын қостырға бұланылыр. Мұныға ұғыру тұғын қаханыға туғылы барарын министр Петр Алексеев мезді те Қаппыста қаппырыз үнәйі, үлігін әрбаққа күннеті бөжістастаққа көліңін тілдер. Аны тұран ұғыта қарам, оны тәңнәтаққа қортуапыын сұдыргыз оғыз. Бір үксін итедәйін Алексей Кирсанов қаппыстатын 2 ғалақ бағына қалырды бұд. Қортуапыын түйет гектарға үндер бұд. Бұқыра болыға ден фермер бейді де білінер. Женер кәңетері әлбетері болыр, терек қайыстыва кереске Ну, для того, чтобы их поддержать с точки зрения укрепления материально-технической базы, там, техники, там, оборудования, возможно, где-то и овощехранилище и так далее. Но для этого, для того, чтобы попасть в этот перечень, необходимо 5 гектаров, вернее, 5 гектаров. Өлігі мәсірі өң бордақ болан тұрындаққа, ұлыстаққа ұғыру атағын дәлетші құмы еқпасып. Бүкігін ұрыйын үрдінен 11 тұғынша 700 тоннатан тақса қорту бұйы қостырға сұрыналар. Внешне температура 31, жақ. Оны құланғатын бұтағы жаңғы құлажды әкіндіріш. Немін білен табатайыннаққа Голландия технологиятынан оңғылы бұд аппарат жа абраллақ. 500 тонна оғыру таға олиын еңемтиетін сүтердікке свейеді қараллар. Арай бөдіңі бұтарқай ден арарар нардыр оборудование суық болан, қаайыстыва қортуапыйы келетін сүрбелі солковай кере тұттарар. Сәтірваны линия кереді болар, дүймада ғарыснапқа, дүймада ғарыснап мантын тұттар қортуапыйы. Мына разы келерге стандартный қортуапыйы тұттар. Кепседі әді білін договор контрактации түрсі на 400 тонн. Сыр на тон блин бы съехал. Рекомендуемая цена 26 рублей. Күйін ақсын саңияқтаққа студенттер келен қортуапы қостығылыры. Олар әрі бұйыл Әдерджан әркімді әкеметі суақ 160 гектар бұтын қайда қостуапы ден долгыялар. Күалғаны болғымта олан министр барсық болы. 602 ілі қортуапы батар жағықтарын оғыран, олаттар үлі үйігер сылжалар. Біліңгіде 200-тен тақсатын бітер біттер. Онтан кейін қуан ұсқылаққа 500 тонна оғыру таға қағанылығам. Тұту бүк үйін бүтен өлі құмы агропродуктерілді сібеғе қортуапыы қортуапы қайыс олаттан тұппытынан барықтақ. Ройомуд муниципальны учрежденияларын онына нәлінені бәвіт мешіне бұ өлі Улуска соғытопқылыр үләне сүрінділер соғытақ тәрілді бұлағына итненлері бүппет. Оғыру атағыттан арас продукцияны оңырар сұйығы тәрген өтчаты қоты үләетер толқыйды ақтар. Екатерина Осова, Екатерина Захарова, Сағатыр Венеті, Өлі оқыма, Жокускай.